Saludos cordiales a todos los oyentes y televidentes del norte del país. Somos los medios de comunicación de la Universidad Técnica del Norte. Radio Universitaria retransmite nuestro programa en la 101.1. Esta mañana vamos a hablar sobre el rechinar de los dientes, de las piezas dentarias o denominado bruxismo, con el doctor Vladimir Benavides. Qué gusto tenerlo acá, doctor. Buenos días. Muy buenos días, doctor Julio Miguel. Un saludo a todos los televidentes que nos escuchan y que nos ven a través de los medios de comunicación de la Universidad Técnica del Norte. Doctor, las circunstancias que se vive a diario, la presión del trabajo, este sistema de presión con el que vivimos y con fenómenos naturales que debemos acostumbrarnos a aceptarlos, porque estamos en el cinturón de fuego, porque somos una zona sísmica y tenemos que empezar a considerar también al planeta como un ser vivo, que quiere decir algo nos está haciendo el planeta con estas cosas. Tal vez nos dirá, ya no me hagas daño tanto, ¿no es cierto? Todas estas circunstancias ambientales, personales, laborales, hacen que también la dentadura se dañe por esta contractura de los músculos masticatorios. Sí, es cierto, doctor Julio Miguel, lo que ha manifestado es que esto del bruxismo, de rechinar los dientes, tiene mucho que ver con cuestiones personales y ambientales. Las ambientales, como estas de la naturaleza, en los últimos días, en las últimas semanas, hemos tenido en la consulta personas que dicen que no pueden dormir y que al dormir su esposa o al hijito, la mamacita, escucha que está rechinando los dientes. No puede dormir bien y cuando duerme rechina los dientes. Esto de los problemas sísmicos es que ha causado una ansiedad enorme en las personas. Yo tengo una nietita que tiene de 10 añitos y ella solo con oír, solo con escuchar las noticias o conversar del temblor, ella llora, se pone súper mal, se pone tensa, cierra la boca, así, como para defenderse, digamos, ¿no? Se pone muy tensa. Y esto pues es en muchísimas personas, en muchísimos hogares, niños, adolescentes, adultos. Tenemos una pacientita también que esto de cuando hay el problema sísmico le causa una ansiedad demasiadamente grave, casi no puede respirar. Se queda encerrada la boca, así, muy duro. Y no le pasa muy pronto. 1 hora, 2 horas va al consultorio y entonces ahí ya se tranquiliza y todo eso. Pero en algunas personas causa una ansiedad enorme estos fenómenos naturales, porque ya va causando una situación generalizada. Ya no es solo una persona que se siente así. Entonces, si otros gritan, si otros salen bruscamente a veces de sus casas, eso daña a algunas personas. Por eso hay que seguir las recomendaciones de los expertos, ¿no? En un caso de estos, no hacer eso, no salir en forma despavorida, gritando, sino más bien, como dicen los expertos, tranquilizándose, porque eso a unos no les afecta. Gritan, lloran y no pasa nada. Pero a otros esos gritos, esos lloros, afectan muchísimo a su organismo y en especial, en el caso nuestro que estamos abordando, al sistema masticatorio. Entonces, esa ansiedad produce el rechinar de los dientes. Y que hace que se destruya. Y dicen, pero no, así los dientes no dicen que son bien duros, que el esmalte es el tejido más duro que tenemos en el cuerpo, ¿cómo es lo que se desgasta? Dice. Es que, claro que se desgasta. El esmalte dentario es, de verdad, el tejido más duro que tiene el organismo. Es decir, es como el vidrio, como el diamante casi. Para que al vidrio, al diamante lo podamos rayar, necesitamos otro diamante.
entonces ahí sí se van a desgastar los diamantes si los topamos uno contra otro. Así mismo los dientes. Si a los dientes los topamos con un plástico, con una calcita, entonces las calcitas son de plástico, de resina, entonces se desgasta la resina, que está bien, y no se desgasta los dientes. Pero si los hacemos chocar diamante con diamante, supongamos que así sea el esmalte dentario, esmalte con esmalte, entonces sí se va a desgastar y se va como limando, como limarse las uñas, como pasarse un serrucho, al final queda como cortado. Cada vez que produce esta acción de topar bruscamente, patológicamente los dientes, se van desgastando. Ahora, doctor, nosotros, nuestra arquitectura, nuestra musculatura, el massétero, porque así es massétero, no es massétero, sino massétero, los músculos temporales, masticatorios, que son músculos muy fuertes, más o menos, ¿cuánto tiempo en las 24 horas se contraen y deben? Porque la arquitectura de la boca está hecha para que no estén en contacto los dientes con dientes rechinando, sino sí, relajado y con un espacio para que no se alteren. Mire, algunas personas dicen, si la mayor cantidad de tiempo tenemos cerrado la boca, ¿no? Cerrado la boca, pero no en contacto, no diente contra diente. Y usted va a darse cuenta en su casa que la mayor cantidad de tiempo, casi todo el día, estamos ligeramente abierta la boca. Se llama en relajación. No estamos cerrados ahí. Se dice, estadísticamente, a nivel mundial se ha hecho estudios de esta naturaleza, en pacientes normales, en personas normales, que tenemos entre 17 y 20 minutos topando cada 24 horas. En un día, en 24 horas, solo topamos 17 minutos diente contra diente. En 24 horas. Que parece que fuera mucho más tiempo, no. Cuando hablamos, cuando masticamos, ahí hay contacto diente contra diente. Y de noche, en el sueño, cuando estamos dormidos, se dice que es la mayor cantidad de tiempo que se unen los dientes, que producen esta fricción para liberar tensiones, generalmente, pero no tiene que pasar de ese tiempo. Porque si pasa de ese tiempo, entonces ya se puede ver en la boca algunos síntomas. Porque la persona nos dice, yo qué sé cuántos minutos cierro o no cierro. ¿Será que 20, 30, 40? ¿Qué sé yo? Dice en la casa, ¿no? Puede usted saber en la casa que está más allá de esos minutos y está haciendo mucho más brusco que lo normal, si ya comienza a haber unas ligeras desgastes en los dientes, unas fisuras, unas liñitas de fractura, los dientes se comienzan a hacer más pequeños, entonces podemos decir que puede tener un problema de bruxismo, independiente de cuántos minutos cerremos, ¿no es cierto? Pero es importante que en su casa se visualice sus dientes, a su hijo. Los niños también tienen bruxismo, los niños también están en tensión. Vea, esto de ir a la escuelita causa una ansiedad enorme, enorme, no sé cómo sea la cosa. No es como antes que íbamos tranquilos a la escuela y a jugar y todo. Ahora me parece que yo veo que hay más tensión en los niños para ir a la escuela, mucho más en época de exámenes. Claro. Los niños se ponen demasiadamente tensos y producen fricción, y en la noche la mamita nos dice, mijito, de noche hace sonar, hace rechinar los dientes, dice. Y eso le acusa a que tiene parásitos. Sí, vea, de tener bichos a veces. Bichos, ¿cierto? No es eso, nada de los bichos, no es cierto, eso no está demostrado por ningún lado, no es así, más bien hay problemas de ansiedad, problemas de adaptación al trabajo, en la casa. El bullying. El bullying que a veces en las escuelitas, y está en estrés. Doctor, vamos a hacer una pequeña pausa, tenemos una pregunta, dice, si una persona despierta con dolor en los músculos faciales o dolor de cabeza, ¿puede estar presentando bruxismo? Mire, vea, muchos pacientes cuando tienen bruxismo, dicen,
Cuando me levanto, parece que hubiera comido habas, tripa mishki, o sea, habas duras. Entonces amanece como que le duele, como que hubiera estado comiendo, le duele todos estos músculos, desde el temporal, que es aquí, el macetero, que es acá, los músculos faciales, que son estos, que son los que intervienen y los digástricos, que intervienen en la masticación. Estos terminan cansados. Y estos, además de eso, tanto trabajan, es como estar alzando pesas, se dice, ¿no? Mueve los músculos. Se comienzan a hacer grandes, hipertróficos, mucho más que los míos. Mire, gordito y todo, esto se le ve una bola a los que tienen bruxismo. Están hipertrofiados. Durísimos, como que estuvieran alzando pesas, como que estuvieran haciendo... O las personas que tienen la costumbre de estar masticando chicle que todo el tiempo, esa masticación permanente, pues además de llenarle el estómago de gases, le desarrolla los músculos de la masticación, ¿sí? Es como como estar haciendo ahí, así, todo el tiempo ahí. Si no, así no tuviéramos una pesa acá, peor. Entonces, esto hace que los músculos se comiencen a agrandar, a tener más musculatura. Entonces, comienzan a deformar la cara y los dolores faciales y de la cabeza. Dice, me duele la cabeza, pero no es que le duele la cabeza, pues digamos en el cerebro, en la parte interna. Este dolor de cabeza que se dice es en las sienes, pero son la musculatura, el trabajo que ha realizado la musculatura es la que le hace doler todo ese sector, con todo oído. Entonces, eso sí, si tiene ese síntoma, ese problema, es que entonces sí puede tener bruxismo. Habría que revisar su boca, cómo están sus tejidos que sostienen al diente, para poder dar un diagnóstico definitivo. Y esto del bruxismo no es que es la enfermedad, sino que es un síntoma. Ya hemos dicho, entonces puede ser el problema del estrés, la ansiedad, la personalidad. La personalidad también tiene mucho que ver con esto del bruxismo. Por ejemplo, si el paciente, la persona es muy dura, perfeccionista, exigente, ¿no? Entonces, creo que se clasifica como A, se dice en la personalidad, ¿no? Tipo A, duro. Entonces, duras mismas son sus acciones, duro mismo es el apretar de los dientes y bastante desgastado tienen sus dientes las personas con esta personalidad. Y justamente tenemos otra pregunta. Dice, ¿el bruxismo provoca que los dientes duelan o se aflojen y lleguen literalmente a pulverizarse? Estoy leyendo textualmente, doctor. O literalmente lleguen a pulverizarse o desmoronarse, además de destruir el hueso que soporta el diente. Gracias. Es que nos está dando una clase ya de lo que ocurre anatómicamente. Se aflojan. Se aflojan. Primero terminan por deteriorarse. Se desgasta. Si uno de los dientes estuviera un poco más larguito o medio torcidito, a ese es probable que lo afecte más, porque lo topa con mayor intensidad y a veces primero. Entonces, ese va a perder el tejido de sostén. El hueso se retrae, la encía se retrae, se comienza a mover, se desgasta el diente, se desgasta el hueso, se mueve y se le cae. Probablemente 1 o 2 dientes. Pero en algunos pacientes que no tienen esta alteración, a veces, yo he visto muchísimos casos ya, tantos años que hemos visto, es que si la oclusión es buena, es decir, si está mordiendo igualito, se va igualito también desgastando. Y se van desmoronando, se van desarenando, se van limando, se van serruchando los dientes. Y han llegado a nuestra consulta pacientes que tienen solo casi la raíz, ¿no? Solo se les ve apenas la corona, un poquito de corona, pero ya no tienen dientes. Entonces ahí dice, vea doctor, ¿sabe qué hay? Quiero que me ponga una calcita y dice, vea para que me reconstruya. ¿Qué calcita va a haber? Ya no hay cómo ponerle la calcita, pues ahí. Porque la calcita que le pone, la primera noche que duerme, pues a lo que sale nada más la bota, porque su aparato masticatorio ha cambiado la forma ya. Esto se ha reducido el tercio medio de la cara, se ha alterado la articulación temporomandibular de la mandíbula,
se ha modificado. Entonces, los músculos están tensionados en otra posición. Ahí, en ese caso, la situación sí se puede rehabilitar, pero es muy compleja la rehabilitación. Como por ejemplo, poner coronas en todas las piezas, en las 28 piezas dentales poner coronas, para alzar otra vez la mordida, porque tenía altito y ahora ya tiene muy bajo, ya se hace como más viejo, se protruye incluso. Prognático. Prognático, se va hacia adelante la mandíbula, hacia arriba y hacia adelante, y comienza a reducirse el tercio medio. Se hace más viejo, se hace viejito, se lo ve. Cuando se le levanta la mordida, se lo ve mucho más joven de lo que estaba con esa patología. Pero la rehabilitación es muy compleja, costosa, compleja y costosa, y después, ya puesto las coronas, incluso en todas las 28 piezas que así fuera, toca readecuar, reubicar, reeducar la masticación, el dormir, toca hacer interconsultas con otros profesionales para poder estabilizar ese paciente. Si no, caso contrario, le ponen las coronas hermosas, divinas, $200 cada uno, $5,000 el total de la rehabilitación, y 2 meses, otra vez quebradas todas las coronas, así sean de porcelana, que es un material duro, destruido con todo metal. Yo tenía un paciente que tenía este problema, le pusimos coronas de metal con cerámica y las iba desgastando, las iba dañando también hasta sus piezas. No es la solución esa, entonces debe ser multidisciplinario. Y si no podemos ir a donde el psicólogo, donde el médico y donde el odontólogo, claro que hay que hacer algunas cosas en la casa, ¿no? Como se dice, reordenar su vida. Y justamente ese es usted está contestando a una pregunta que nos llega, dice, ¿cuál es el tratamiento para estas piezas dentales dañadas? O sea, si están ya destruidas, ¿qué hacer en estos casos? Ya decíamos, una de las cosas que debemos hacer cuando ya comenzamos a ver estos daños es comenzar a decir, bueno, ¿qué es lo que me está pasando a mí? Pues, ¿no? Estoy trabajando de más, estoy con tensión en el trabajo. No puedes dormir bien. Bueno, ver qué es lo que está pasando en su vida y reordenar su vida, alivianar su vida, dejarse ayudar por el psicólogo si fuera necesario, y si no, no sé, comenzar a relajarse, irse al lugar donde usted quiera, a su jardín, a caminar, a hacer ejercicio para liberar tensiones. No está solo sufriendo, en definitiva. Libérese, vaya donde del psicólogo, vaya donde el odontólogo, y le va a recomendar masajecitos, caminar, algunos meditar, es decir, reordenar su vida. En la parte afectiva, tiene mucho que ver la parte afectiva. Después de eso, dirá, pero ¿y eso qué tiene que ver con los dientes? Los dientes siguen quebrados, ¿y qué hago? Si la situación es inicial, se debe poner, no para curar el bruxismo, sino para no dañar los dientes, es esto que le voy a decir. Se puede poner una plaquita, que es un plástico, como los de los boxeadores, igualito a su boca, pero a veces dicen algunos, me fui a tal parte y me pusieron un plástico, dicen, ¿no? Un termoformado. Le toman la medida, le hacen un termoformador, ¿no? Tas la forma y le meten ahí. No es así de hacer el aparatito mío relajante, sino que tiene que tener algunas características técnicas ese aparatito, no solo ponerse como un retenedor de la ortodoncia. Los que han utilizado brackets, al final les ponen un aparatito, un plástico, para que no se muevan los dientes. Ese no es un miedo relajante. Tienen que irse donde el doctor entonces para decirle que le haga un aparato miedo relajante que tiene algunas características técnicas en la relajación y en la oclusión. Entonces, su doctor le pregunta eso y le va a decir si puedo hacer o no puede hacer. Generalmente el odontólogo está preparado para eso. Entonces, una plaquita miedo relajante. Pero esto es solo para... que no se dañe más. No se dañen más. La solución, vean, no es esa. Es solo cuidar los dientes. La curación está entonces
en este tratamiento multidisciplinario, Emocional, emocional, psicológico. sí, y que uno sí se puede hacer, sí se puede hacer. A veces uno, a propósito, no sé cómo será nuestra vida, a veces es bien compleja, que todos los días estamos enojados, bravos, no sonreímos nunca, y de vez en cuando hay que sonreír. Y si tenemos una tensión, y si tenemos un problema económico, ya pues los problemas tienen que solucionarse, la solución tiene que darse. Y estar con su familia bien, con sus hijos, abrazarlos, quererlos, decirle te quiero, eso ayuda a alivianar el cuerpo y el alma. Ya. Entonces, esas cosas hágala en su casa. Un trotecito, nadar, lo que quiera hacer de deporte, hágalo. Si hay cómo hacer acciones de relajamiento, de meditación, hágalo también, porque eso baja las tensiones y hace que sus músculos masticatorios no vayan a funcionar tan bruscamente como para producir daño en los dientes. Doctor, porque esto se transforma entonces en una contracción de la musculatura masticatoria ya inconsciente. Es inconsciente. Es inconsciente, ¿cierto? Pero estos actos que se dan en el subconsciente, digamos, si el doctor, si hay una ayuda profesional, estos actos inconscientes se vuelven conscientes. Entonces, a veces sin darnos cuenta estamos así, ¿no? De bravos, a veces haciendo así, ¿no? Pero cuando el doctor nos ha dicho que no tengamos que hacer eso y que no tenemos que estar tan tensos, uno se acuerda de eso. Ya. Y dice, no, y suelta los músculos. Lo relaja. Entonces, los relaja los músculos. Pero si no hay una ayuda, usted sin darse cuenta puede estar 20, 30 minutos, 40 minutos al día rechinando sus dientes sin darse cuenta. Pero si ya tiene estos síntomas, como decir, desgastes, movilidad de los dientes, que ya están por la mitad, entonces ahí tiene que irse donde su doctor, donde el odontólogo, y el odontólogo le va a recomendar posiblemente otro profesional para completar el tratamiento. Ahora, lo que decía el televidente, bueno, ¿y qué hacer? Una de las cosas que hay que hacer para que sus dientes no sigan dañándose es hacer esta placa miorrelajante que le digo. Debe ser blanda, porque la de los boxeadores es blanda, o muy firme, fija, Esta dura. plaquita es ligeramente dura, es plástica, de un acrílico se hace, es ligeramente dura, Ya. no es blanda. Para los deportistas se hace blanda, tiene otra consistencia para que soporte los golpes, amortigue, pero esta es durita, digamos, ¿sí? Es durita, no es que tan blanda. Hace que en este espacio duro se muevan sus dientes, pero como ya no llega a ocluir, ya está más en el aire, los músculos no llegan a contraerse. Entonces, hasta ahí nomás, no hace ahí, mire la tensión, hasta ahí nomás, los músculos están menos tensos, por lo tanto se comienza a curar la tensión muscular y sus dientes, lógicamente, como ya hay esta plaquita, ya no se topan y ya no se van a seguir desgastando. Pero si ya hay desgastes agresivos de los dientes, la solución es la que habíamos dicho. Y se llama rehabilitación oral. Rehabilitación oral, que puede ser con una prótesis, si le falta dientes, muelitas, ponerle las muelitas que le falta. Si hay desgastes demasiadamente agresivos, reconstruir todas las piezas agredidas, destruidas, y dar una rehabilitación al aparato masticatorio, para que ve que ya está mordiendo más adentro, volverle a hacer morder más arriba, como cuando antes de iniciar este proceso patológico del bruxismo. Ha sido el doctor Vladimir Benavides, mire, concluir nuestro tiempo, pero sin embargo se logró hacer comprender a nuestro público que hay que resolver problemas emocionales, que eso se lo lleva a la cama o muchas veces en el día, ese rechinar de los dientes que destruyen la dentadura. No solo se desgastan, sino también se pueden fracturar. Hay solución, es una solución multidisciplinaria, mejorar su estado emocional y también acudir al odontólogo para que le haga una revisión y le prescriba una plaquita miorrelajante. Muchas gracias, doctor. Muchas gracias. Y en este tiempo de crisis, pues a ponernos tranquilos, relajarnos un tanto, pero también estar preparados
para todas estas adversidades de la naturaleza. Así es, muchas gracias. Este programa se reprisa luego del noticiero a 10 de la noche. Les esperamos el día de mañana. Gracias. Muchas gracias. Gracias.